Atongeria mwanya mwanya iboritie aciari kumenyera aana bao ba nthaka baria mono botura nyomba nyuma ya gukurukira rutano. Nkuruki iboritie kaana gakaiji kwewa itio mono kagitene kau niuntu ikoranirie maturene. Baritie jau kiri kiatho gia uturia ntane ntere cia Timau, kiatho kiria kibanganitwe ni MCA wa ntere iu, Martin Kimathi, uria wijikene mono ta Kumbuli. Aana bau nkuruki ya 300 kuuma miciine mwanya mwanya baria bagimarite rungu rwa mubango jwa MCA wa Timau Martin Kimathi, uria wijikene mono ya Kumbuli. Ithithia riria rikeneri bunene ni akari ba ntere iu amwe na atongoria bamwe kauntine o iji ya Meru. Kumbuli nkaringi atanite nthaka 200 ja gintu. Thaa iji atanite nthaka 300 ja gintu. Uringanirite antu bari bantu bamenya. Antu 500. Ti sawa sawa? Ko ndenda kuuga Kumbuli okorete nja ing'ana? Kumbuli okorete nja ing'ana? Okomborete nja 300? Na atana miaka iu ingi akethirwa okorete nthaka ing'ana? Ti nja nkuruki ya 2000 akethirwa okorete? Na atwi tutinda kuuga gokorea, gokorea. Kethira kwi muntu wokorea, i muntu gwitwa Kumbuli. Kana ti uma? Ng'ombe iria yejanirwe na Athuju, yejanirwe ng'ombe iria mbigi ni imwe yejanirwe ndene Athuju. Iu itethetie nja imwe. Untu ukarari mbigirwe ethori rietika. Ndona musafara juu uria jutumi. Ndarikana kwi muciari utikuumba kinya gu provide irio bia nja ewe wengwa. Kwi muntu wi guntu utikuumba kinya kwona kiratu. Indi Mheshimiwa Kariko, ona kwagirite anokeria aciari murigo. Ndini Martin ankwire, mwaka juju jungi ngakwa 100,000. Nani ndienda nthaka ikija ndeera, rindikire ugantethia. Nthaka ikija ndeera, ari inya bo bacure cukuru iria bagakara barugirwe irio ntuku ijiri, bamenyane, inya bo bakara bagitite atia? Tia Kongole, Bwana Kumbuli. Hawa hatutawashiria. Na sisi na Kumbuli na wajumbe wote tumekubaliana kitu moja, sauti moja, tutaleta maendeleo, kuwe na pesa ya county ama ya sio ya county. Tumekubaliana, ndugu zangu? Na ibweja kwina na bwekerwa ngita bukainanga nyuma iria na hiyo shauri yenu. Mwekerwe musiki aja bweteri ng'ombe imwe, bwina eneo na bukigita atia? Bukiambara yuriku? Ambarieni. MCA uyu Kumbuli uri mwambiria munene wa mutaratara uyu utana na bau ntere o iji. Muntu no athuganie ikura tucwa mono, lakini uni inya riu ringi inya ikaura. Kera Murungu ibwaga itamwire o mompere, lakini program iji yana baba, program yana jetu baba beaja, nontu kwi bo bari samwe ya bebangaira uria bakathiria Kumbuli kana gukiria bangi, program ii ithira, program ii itikorwo tinga nkue. Ii, as long as ndi mwoyo, riria ngatura mwoyo, akindi mwoyo, program yana baba igatura, nontu ndi ndagurire mattress cia gutosha, indagurire ikombe, indagurire thani, indagurire iciko, indagurire kila kitu kiria ana baba bomba utumika. Withuganie inya nkauma 2027 ambita kwendia mattress. Ibo bankanenkera, na ikio nkenderea kuthithia, mwanka riria Murungu ambira gwa Kumbuli ija, tiga na nteto ii cia kugimaria aana. Na uniform niyo ngatuma mwanka riria nkethira ndi gitine, ntopea uniform. Nayo program ya ithantuku igatura, mwanka riria nkaara tinga mbage inya. Lakini as long as ndi gitine, as long as ndaere giti gia Timau, uni ntumaa maguru riono. Atongoria bai bayukitie kanya kau utarana bau nyuma ya kwamukira rutano itumi kia miturire iu mwea au kanyumene. Mambo ni matatu. Mantu jang'ana? Ijathatu. Biria nkwenda bumenyera, mbiji buu nau bworirwe iti ciukura, iti kwigua, lakini mbitikirie ni bwigue sasa. Inya ethira butimbo ni bukwigua. Number one, kiria umenyera ki kinene, ikiria ki gatigati ka matu jaku. Kiria ki gatigati ka matu jaku ibukumenya imbio. Number two, kiria bumenyera ikiria ki gatigati ka maguru jenu. Number three, kiria bumenyera ikiria bukinyite. Ukaremwa gucontrol kiria ki gatigati ka matu jaku, biu bingi utiumba ubicontrol. Baatu turenda ukaria generation yetu nini. Mono mono ya kaana gakaiji. Na nkiuga kaana gakaiji, ndiuga muntu utani na utitani, kinya indi kaiji ka mami. Thina iria twinayo nandi Buuri na Timau, Kaana gakaiji igatiganirwe ni akuru. Nandi uni na Kuburi tukagwatana njara na mapasta na arimu, tuhakikishe kaana gakaiji gatiraurira nthi. Aana baba 313, uni nkahakikisha bonthe bagwita cukuru na nkambiria kwejana mbasari kwambiria January. Mubunge Mugambi ukiri aciari nabo ringi. Muciari uria tukagweta ena mwana nja, uu tukamwikia aja koti abungwe, nkajukia aana banthe. Itukwirana ri? Bukuigua ndauga? Muciari uria tukeja twithire na aana nja bati cukuru, tukamugwata, tumwikire cero indirakiri aja, aikwe kotini, athekwe, tujukie aana, bendere na kithomo, na wari tuntu. Kiripotera Weru TV kuma Buri, mbitawa Kelvin Kimathi.